Ахҭыс инамаданы жьҭаарамза 4 рзы Жәлар реизареи атәыла ахадареи рхыбрақәа рҿаԥхьа ауаа рацәа еизеит. Урҭ агәынамӡара аадырԥшуан Цәыббра 30 рзы иҟалаз ахҭыс азы. Иахьа ҳаззын абра ҳаззеидгыло аҩганкгьы ҳәоу еиқәшәала аилибакаара аҵаҵаны, аԥсуара ахаҭахогьы аԥсуаҵас аусура ацҵаны, аԥсуара анаҩс, зегь раԥхьаӡа иргыланы азакәан ацныҟәара. Уи акы. Иҩбахаз, ганкы мацара аӡәы имацара ихараны ҟалашьа амаӡам. Аконфликт ахаан аҩганк еицырхаразар ҟалоит, аха аӡәы иаҳа имаҷны ихароуп, аӡәы иаҳа ирацәаны ихароуп. Иахьа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр инаскьагара иашьҭоу, уи, са сгәаныла, сара стәоуп исҳәо, аӡәы итәы сҳәаӡом, ҳаҩнуҵҟа аиҿымкаара иашьҭоу, шаҟа ҳзеилахәу, шаҟа еилахәара ҟаҳҵо убри ала иалыҭхаџьуа. Аԥсуаа ражәа иалами, аӡы рхәашьны аԥсыӡкра мариоуп ҳәа. Убас изҭаху ыҟазар ҟалап. Араҟа иахьа зҵаарас иқәгылоу Аԥсны атәылауаҩ Дмитри Дбар ихьчара акәӡам ара иаау. Араҟа иахьа зҵаарас иқәгылоу Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр иара иникыло ироли, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иуалԥшьа анагӡареи, уи ивагылоу иҩызцәеи русушьоуп. Убри инамаданы, ганкы иацәшәало ганкы алхуа акәымкәа, еицырзеиԥшу абжьыҟазара ус нарыгӡозароуп. Аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аилибамкаарақәа ҟаларгьы, уи аҭыӡшәа алхра иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит аимак зыбжьоу аганқәа рхаҭарнакцәа еизаз. Иахьа ҳаззеизаз, вообще, иахьатәи аиқәшәара сара усазҵаауазар иаҭахӡамызт. Избанзар, ну, иҟалаз ахҭыс ариаҟара акылгара аҭахӡамызт. Ариаҟара абас ихьӡи аркәымпылра аҭахӡамызт. Избанзар, агәынеибарграқәа ыҟоуп, уи иҟалоит, уи ачиновникцәа рҿы иҟалоит, егьи ажәлар рҿы иҟалоит, уи ахҭысқәа ҟалоит, аха иӡбтәуп ԥсуаҵас. Ԥсуаҵас ишԥарӡбоз уаанӡа? Уареи сареи акы еимаҳкыр, ҳара ҳхала иҳаӡбон. Уи са сҭынхацәа адкылауа, сыуаажәлар адкылауа, ара аполитикцәа адыркылт, ара аоппозициа адыркылт, иаҭахӡамызт, зынӡа иаҭахӡамызт ари аҩыза. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз иазгәарҭеит, аус еилыргара ииашаны амҩаԥгара шаҭаху. Убри аан агәрагара аадырԥшит ажәлар ҟәыӷарала рхы шымҩаԥырго азы. Ҳарҭ аибашьра дуӡӡа зхызгаз ажәлар, абас еиԥш иҟоу аусқәа ахьаҳҵо, аԥсуарагьы атәым, ҳгәы ҳнархьуеит, ари зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҟалаз усуп. Ҳгәы иаанагоит, уи изыхәҭоу структурақәа ауп, ишыхәҭоу ирыӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абас ажәлар еизго аӡә провокациак ааиҵар, еиҭа еикәымӷ ҳахькылнаго ҳгәы ҳнархьуеит, иашаны иуҳәозар, ҳара агәра ганы ҳауп уи апарламентгьы, ҳажәлар иалырхыз ҳдепутатцәа роума, силовой структура иҳазаҳҳәо, амчра структурақәа. Ииашаны ари ус иазнеип ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳажәлар ҟәыӷоуп, иакәым ҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Атәыла ахада Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнакцәеи иареи реиԥылараҿы иҳәеит, иахәҭоу ашьаҿақәа шидикыло аусҭҵаара анхыркәшахалак ашьҭахь. Ас еиԥш аӡбамҭа апарламент аҿаԥхьа еизаны игылаз ақәшаҳаҭымхеит. Дара ирҳәеит, дҵаны ишықәдыргыло аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар аамҭала акәымкәа, имаҵзура аҟынтәи зынӡа ихы иақәиҭтәра. Анаҩс апарламент аҿаԥхьа игылаз рахь днеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аԥсны аџьабаа дуӡӡа инҭагылаз, шьала-дала изхьчаз, изкәабаз шәоуп. Иахьа уажәраанӡагьы 28 шықәса иҭагӡаны имҩаԥыжәго Аԥсны ахаҵгылара пату ҳзақәуп. Сара хаҭала исҳәозар, саб иҩызцәа абас еиԥш шәысԥхьаӡоит, избан акәзар, шәыԥсҭазаара зегьы шәыԥсны иазкуп, уи пату ҳзақәуп. Иахьа ҳаззеизаз азҵаара аус, аиашала ҳазнеиуазар, ҳахаҵгылозар, иашам усуп. Аԥхьаӡа иргыланы ҳветеранцәа иахьа уажәраанӡа ҳнапала. Ҳаизыӡырҩ. Шәызегьы, аветеранцәа, шәыззықәԥоз ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсынра ашьақәыргылара, аиҿкаара, уаҵәтәи абиԥарақәа шәрызхәыцны инажәгӡоз усуп. Иахьа 28 шықәса иҭагӡаны ҳазхьымӡаз, хымԥада, аусқәа ыҟоуп. Иахьа абра сахьшәылаԥшуагьы избоит, аамҭа-аамҭала инеиҭак-ааиҭакуа аҳәынҭқарра амаҵ зызуз шәоуп. Ижәдыруеит ауадаҩрақәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу. Зегь раԥхьа ҳазхәыцуазар, азакәаноуп, иахьа абра Валери Еремеи-иԥа сизыӡырҩуан, азакәаноуп ҳара ҳусгьы еилзырго, ҳҳәынҭқаррагьы ашьапы иқәзыргыло. Убри инамаданы, абарҭ амшқәа ирҭагӡаны, ибзиаӡаны ижәдыруеит, иазааԥсаз шәоуп. аҳәынҭқарра ахада инаигӡаз иусмҩаԥгатәқәа, абри азҵаара ахаҵгылара азуны апарламент ахаҭарнакцәа иахьа ргәаанагара рҳәеит. Еицҿакны ижәдыруеит, апарламент аҿы хаҭала аӡәы ихаҵгыло, макәымзар иҿагыло ҳәа аӡәгьы ыҟаӡам. Апарламент аҿы еизгоуп аполитикатә партиақәа рыхаҭарнакцәа. Рызегьы иахьа еиҿакны иазырӡбеит ари азҵаара азакәан изырбо еиԥш, изҳәаақәҵо еиԥш анагӡара. Ара аӡәгьы мзыла, шықәсыла ари азҵаара алацәажәара мҩаԥигаӡом. Пату шәықәсҵар сҭахуп, саргьы ала саанамцаӡеит, шәысзыӡырҩыр сҭахуп. Ҳаизхәыцны ҳаицәажәап. Хәымши жәамши ирҭагӡаны абра азакәан иара инамаданы, хәымш, 15 мш, усоума, Валери Еремеи-иԥа, азакәан? Хымш цахьеит, 12 мш. 12 мшы аанхеит. Абри азакәан иарбоу аамҭақәа ирҭагӡаны шәара, иахьа Аӡҩыбжьа ахаҭарнакцәагьы ыҟан ҳҿы, еибаҳҳәеит. Араҟа иара убас еиуеиԥшым аполитикатәи ауаажәларратәи апартиақәа рнапхгаҩ цәықәгылеит. Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнак Гиви Дапуа еизаз рахь ааԥхьара ҟаиҵеит уажәазы еимпырц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.